Hello, rimchaksoa na·simang sakantikon ia gital video-ona. Da·alni video-de na·song nikna gita man·enga Free Fire-ni gital update-rangko mesokatna am·enga. Mai mai dakna man·a nibo aro mai mai dakgipa silairang gital gitalna katgipa aro mai dakerang kal·na man·a uarangko na·song mesokatenga. Na·song da·o nikna gita man·enga mo, anga da·o mai game-na katenga, mai game-na bilenga. Mai dakgipa pistol-ko ra·bitenga na·song nikna gita man·enga. Na·song kal·enga skang ong·ode kal·enna man·gen, ian gital mode ong·a. Na·simangni Free Fire donga, na·simang kal·na sikode kal·na gita man·gen. Aro na·song nasanga da·ode bang·a bang·ja alamala kal·emna mesokatenga mai mai daknarang man·a uarangkosan mo. Nibo narikel bipangrangonaba dike dakna man·aha. Nibo. Nibo gadunade man·ja. Haida anga try ka·e nija gaduna man·a man·ja mo kosakona. Bilongen altuaha nok nokkingrangba. Na·a iako jakkademna je nokchiba re·angemna je nokni nokkingrangonaba gaduna gita man·aigen. Nokkingrango dongemna dinmoe gona gita man·gen. Bilongen altua. Nibo nikna gita man·enga. Nibo. Nibo. Na·songmang kal·na skenchim ong·ode add ka·atna gita man·gen. Dakemina mikkangja na·songna giveaway ra·batenga. Giveaway-o bak ra·na skenchim ong·ode na·song channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon-koba sikdepbo. Anga giveaway-ni gimin video upload ka·jokono na·song notification man·sotaina gita aro na·song giveaway-o bak ra·na gita man·gen mo. Ua giveaway-de mamungkoba on·jawa, na·songna Paytm-o 500 balance on·aigen. Paytm jakkalgijakbande Google gift card 500-niko on·gen, jekai na·song ua 500-chi na·song game kal·gipa ong·ode na·song diamond-rang top up ka·na gita man·gen, elite pass gatnarang man·gen. PUBG kal·genchim ong·ode PUBG, PUBG gimik game-nan choliaigen mo. Ba na·song ko jakkalchim ong·ode na·song Paytm-onaba redeem ka·na jakkalna gita man·gen. Mobile recharge habijabi ba na·song mobile recharge-naba mamungnaba nangjagenchim ong·ode na·song na·simangni bank account-ona transfer ka·e ra·skana gita man·gen mo. Tangka 500 on·gen anga skanggipa winner-na. Dakemna second winner-na 200 on·gen. Third winner-na 100 rupees on·gen mo. Total 800 prize donggen. Total 800 prize donggen. Skanggipana 500 on·gen, gnigipana 200 on·gen, gittamgipana 100 on·gen mo. Dakemna na·song bak ra·na skenchim ong·ode bak ra·na gita nanggen. Dakemna ua giveaway na·song bak ra·na gita mai maiko dakna nanggen, uarangkoba anga aganatgen ja·mano. Ia ja·man video-o indiba da·ode anga na·songna Free Fire-ni gital mode-kosa kal·e, alamala kal·e mesokatenga mo. Na·song video-ko namnikenchim ong·ode like ka·atna gita gualnabe aro share ka·na skenchim ong·ode video-ko share ka·na gitaba man·gen. Nibo mai mai dakerang kal·na man·a. Nibo nokkingrangonaba dike bildoangna man·aia. Aro ia jutako ganbo, ia jutako gande na·song bildona man·aia jeo dongeba. Ia jutako ganode bilna man·aia. Dakemna ia dike dakgipako ra·na nanggen, ia pistol-ko ne, ia pistol chongipako ra·na nanggen. Mai bimungan pistol bi·sa ong·aigen. Nibo, altua, bilongen. Re·angbo katbo gobo, re·angbo katbo gobo, re·angbo katbo gobo. Nibo. Da·ona direct bilanggen. Nibo. Altua bilongen, aro ia jutako ganbo, ia juta. Ia juta nikengaba, ang gangipa juta. Iako ganbo, inde bilna man·aia. Iasa na·songna bile bile mesokabamo. Nibo nokkingrangonaba altuen ta·rake re·bana gita man·aia. Gona beranga video tariengaba sikongni. Guliba dongja, 23 ammo donga. Bapre, bapre, bapre. Bapre, bapre. Bapre, bapre, bapre. Gona be, gona be, gona be, anga video sikongni tarina on·bora. Nibo manderang maidaken video sikongni tarimiting ong·oba goaia. Guliba dongpamangode. Ses. Mai dakgiparangchin goatengjok. Nibo gloo wall-ni pal. Ia dakgiparangko donchikna man·a. Nibo, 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 nibo. Ia. Gunda re·baengachim gulin ronggni sanjok. Ses. Jibon ses. Video tarimitingrangkoba dike dake nosto ka·jok. Chara dakgiparang na·song sile. Guli dongode na·songko ka·sipilgenchim. Nibo nikna gita man·enga mo. Anti-material launcher ingipakoba. Ia dal·gipa mo. Nangchiba gona man·a. Dike-dakerang gona man·a. Kal·bo na·songba kal·gijok ong·ode ua moto. Kal·e nibo. Video danon bon·aiaha. Na·song ia video-ko niana mitela. Dikna na·songna mingsa knataina sikenga. Angni giveaway-o bak ra·na sikenchim ong·ode mikkangja on·taigena anga giveaway-na. 500 first prize on·gen, second prize 200, third prize 100 rupees. Jong game-rang kal·genchim ong·ode uo 500-chi Google gift card bre·e Elite Pass ka·atna man·gen, diamond habi jabi ra·na gita man·gen. Bye bye.